Praise the Lord. Ya le tua. Ya. Te latu ya Laoai ama te inale tatu kalame. Tal. Ia o tama ia Yesu Keriso whawhatai nganga pa ia. Whawhatai no lei, whawhatai no whamaoni, whawhatai no olofa tunoa, whawhatai no olofa muti wali, whawhatai no olofa taumunumuli ia te matu. Whawhatai no wami o tono tama. Matu te vi ia msanga vi ia peo oe tama. Ono lo olofa e tu mau. O ana nafi o le so tu mau e o le whawa. Tai tele lava tama i o whamunianga i o matu te ngata. Tai tama i le soifua ma le ola o le malosi o tinu. I ale o whamano longa i a te matou. Matu te vi ia i oe tama. Whaftai o no le nea wanoa. Maua foi i e whapena o na talatala noa ai. Whasoina e ala i lawa whiong pa ia. Whaftaita mai lau upu lawa whionga. E o tawina i o matu tangata. Tapsaina i lo matu savaringa i ate oe. E matu wala auta ma. Amataina nei pukalame. E so swani mai oe ate matou. Angari lei mai tamar whasoina lau upu. Whamarosia o matu loto mo matu nganga. Wanga benga le lei umalawa lo malo. Anga le foi tama i se tasi o le apina o na maua le nei pukalame ma faso ia nga luele manolo nga pa ia i o la tulotu whamarosia pia tama lima wa ngase ma turi vai o vai vai anga le lei me ni pukalame lo na amataina si o lon whawina whamanuia mai ati mato umalawa o tangata malano atia e nei asu ia i au whamalu tama Mangalo fut matu yo matu se mo matu fale tom ile alo tafu lo satau matu te mala o tuai fa mama fa mangalo yo matu tangata atasi mai eta mai am taina si ona fa wina i eta mai fa bau meni esa lo ia le tua ia le li fa wina lo so fa mat o te fia Ia nei taimi, nei tula, ia e whatalo whatuai, le tino kiriso, a ingo whatutua, e opa ia, a usu kerisiano. Se tasi lava o lo whapena o na moa mai, pe se taimi ia o na mai more le pokalame o Laoai O Le Tupu, ia whatalo whatu ia te pere nei tula o le aso, talofa lava, ia mai lava i monga tele se o i mungaiti, ia o te whiwhi whatalo whatuai, ia te maali i mwhailaunga, ia o te maa lawa o sinsina, tua a matua, ia ele ngata i lea, o le lawa loa si tatua tanu, tua whatalo wha, i lea whinga ringa tofi le tua, wha malo lawa, ia le li, malo se fua maua, malo langi malo tu whalau le ne aso, ia le tua, ia o wompa anga masani o tatou, misiona nei o Global Kingdom, talo whalawa. Ia le tua to ona nei Johnson le rapati ia o pe na fo yo no ona tia ia ele ala ile tato pokalame nei o le Laoai O Le Tupu ia le li ia malo la vale on sa fa patpali malo fa toto taile tua ono wa no le lei no pele vandoa ia e pena ona taulongolongo i pere upo le tua. Wa e whamai lapu stolo po. E tupu lawa le whatuatua e taulongolongo. E le taulongolongo la i sisi la vaenga. Ai o le upu a le tua ma fuisea. Ona le upo le tua e whatusaina o le vai. E whangai o tatu tangata e whamamai o tatu tangata. O le upo le tua e whatusaina o le pelu e whatou ma aiona tu. E teu ma whamamai o tatu tangata. Upo le tua e whatusaina o le malamalama, o le su o le malamalama.
o le tātou wala I mālo le iso se no fuanga pungsa. So se vaenga po di ulo se fuanga. Tātou te maua le malama le upo le tua. I ele. Praise God. Me o sa mala. E nuti momoina le papa. E o le upo le tua so se vaenga lo loto le loto. E agua le malo si angore fiong pa ia le tua. Praise God. Mai le pa ia. E no vai meu. Ai le me vai do upo le tua. Aleluia. E tu ma eu fa ba pesia. No fiong oro ia le ola. Lo ia le malo si angore. Pau foi lo tatu ala I malo le tu. E ala le fiong pa ia le tu. O upu tu lei mai fongo iova. Ia le li. Ai. Te role nei tu la le aso. Ia le tatu hanga I tatu pukalami ma fasoa. Ia pena ia le ne mia le no tau po to. Ia tamale ne mia tamale ne na muri au na. Se fo I me tafeanga ina ua fa tafea yuta. I te mino mai papendia ma ai whatanga tau tau yuta. Fo I me malanga mo mue ta I mai e se papet. O malanga puto to tele ana. Na unu ta inga, se fausia manmat. Malanga lon luan ta I mai e le. O staulanga lea pori. Whaiaunga leo. O e sera. E sera. O whalawinaia e sera. Te whaola ngang o tanga taiala le upo le tu. Ia man malangalon tolu malangon buli lea. Ia tai mea tutu waina lea. Ta mone mia. Ia malang picho titi rawa lea. Whamoe te whausia pāo Yerusalema. Aleluia. Whamatia inam whalepitia pāo Yerusalema. Ai o te leo tau wat pa. E leo mamalpupui ai le nuku. Mai ona fiti. Le ala wanga I meta mone mia. E a matanga binga. Le ala yenu tau pure top. Ia ua le uta tu o fai ungon tau. Ia le ua mbofo ina ufa suai I le amataina me ngal wenga. Pe ona iai fo ia fai tuto aia na tano ina tembu sola. Fai tuto a maboy. Fai tuto a oia. Fai tuto a tuat. Fai to o wan, fai to o tauta, fai to o vai puna. Ese mata tan to fie ne mia. E ngalu lui. I lea vai ngole o re pa. I lea fai to o ma lea vai ngole pa. Tasi labre aunga. Ina ia te fausi aina pa Jerusalem. Praise God. Pe fai na iene nisu fuanga ma reolanga. Se umalawa tofi ma wala wina. Ua tofi e tato le tua. I lea matata ma lea matata. Ara malo le tua. Tasi lau aunga. Ina ia au maitanga te tonu lona malo. O le fina ngalo le tua. Ia de nei lai tula. O te fital noi e te tau. Ua fito aia. O le fusiina o pa Jerusalem o te aso ai ma fa malo sele nei aso. E ona mai ale o tatou pukalami ma fa lava. Ia le ri. O nei fito ma. E ia ona winga. E ia lona taua. E le ngata di tino o se fu faleanga. Ia le. Tofu ale fito a malona ia o nga. Tofu fito a malona taua malona winga. E au ngā e le soifuanga whareanga ngā fo tangata. Mai o le au ngā fo I o le au wala le wa ai e whaatulanga ringa ruenga le na tau peturu. E tamale o ne mia. E whai loa mai ai. E le fiso pua I whaiwa. E le fiso pua I matanga ruenga me matata. Ai tasi are au ngā wha moe. Ina ia whaamali ina le whina ngā lo le atua. Le arwhini ngalo le tua. O lona malo. Ia maua mai tangata. I to tonu. O lona malo.
ia le tua. Praise God. O le whaipula e tusu marono. Sa nofo foi le au ne tini I o fele. E o mai I luma o le whaitutoa o le vai I nganga. Ma le olo o siri atu. E apitua ne iai, uati iai, tangata tikoa o le tasi o ngā pā. E a fua I luma o le olo tele o siri atu. O foi I le pā o e fele. Praise God. O lewa anga I mailinga ruenga. Pe ona wha mawinam tustusia mta upuleto. Lewa wha e mo maiwo o mailinga ruenga I le au netini o tangata e nofo I ngai o fele. O la tūra o ngā wha male whaitutoa o le vai. Ai, I lo wawa ai atua I whai upu lea. E le I whaapea na whaailoa mai na toi whausia le whaitutoa o le vai. Ai paule mea le wawa ai atua I wati. O le wati le o ngā pā o le whaitutoa lono winga o le whaitutoa. Ai le o whaale o ngā ina le whaitutoa le ta o le whaitutoa o le vai. The Watergate. Ai o pāla o le whaitutoa lea. O lea o lo wati ia e tangata ian au ne tini. Ia leri. O I. O lo no fwai ia au no re manmat. E tala no au ne tini e tala no I au no re manmat. O le no fwai I re vaenga lea. E la ane I re whaitutoa lea. E ta o le whaitutoa o vai. E le whausia ina la le whaitutoa o vai. A o au pā o le whaitutoa o lea nāti e le au. E au na I o le manmar. Ta utangata nei tini. Ia leri. O atana noi tangata nei tini po au na o le manmar. E mwhaina tala noa I le au whainga brenga le atua. Ia leri. I tala noa I le tangata o lo o tū whaapuruvanga I luma o le atua ma le nuku. Praise God. Au na le atua. Au na o le manmat. O tangata e tau mawhai e au mai le mamalu o le atua. I lalo I le mea o le nuku. E tū whaapuruvanga I luma o le atua a wale nuku. Ma o tangata foi nei. E au wala mai foi le whiau ma le whiong hale atu. Mo le nuku. Au onan manmar. Au ne tini. Au whainga ruenga hale atu. E au wala mai le whiong pa I hale atu. I le whaitutoa leo na utala no ai le I luma mai o whaitutoa leo le vai. E ta ua o whaitutoa o le vai puna. Ia pe ona whailoa fo. Whaitutoa vai puna e tala noa o lona winga. E tala noa I le ngang pa ia o le vai puna. Speaks of the Holy Spirit. The Holy Ghost. Ia leli. The water, the gates of fountain. Or the fountain gate. Tala noa I ngang pa ia. E mana o mia na whaatumuina I tātou le ngang pa ia. Ai so o mai ia I whaitutoa o vai puna. O lo ia I whaitutoa o le vai. Ai whai mai ia e le I whaia te whausia ina e whaitutoa o vai lono winga e le oa whaina. Ai na au pāna toi ati. A tala noa lona whaitutoa o vai. O whaino whaape atu. O lo tala noa. I le upo le atua. Praise God. Lo tala noa I le whiong pa ia le atua. E le I whaale au ngā ina whaitutoa o vai. Na ona au pā. Tau mai I o upo le tua. E yeilo na malo si anga. E tū mau lava. Ia le tua. E le ma vai. E yeilo na malo si anga e tū mau e whaavavai.
e malosi le upu le tua. A o i masana wala mai le upu le tua mo le nu. Tangata o lo unga luen man matu. Au na le tua. Sa le vi. O staulang, o faitaulang. Au ne tini. Tangata o lo tufa pupanga wale wa o le tua, tangata nu. Ma o la tau fwini e a wala mai le upu le tua. Mo le nu. Fai to ala le o to o vai. Fai sina fa maro si mutatu. O le upu a le atua. O le vahenga o ngale le mo mai i fai to alea. Fai to o vai puna, fa tumuina i tatou, fa amaliaina i tatou, tatou titalia, e a ngapa i a le atua. Ar fai to ala le o vai. E a ngaya, e ta ele, e a ngai fa mamma. Tangata. Tala noi le fa mamaina. O le upo le tua na te fa mamau tatu tangata. Fai to ala vai, o le ata, o le upu, a le tua. O le vai e fa mamaina i tatu. O le vai tatu te mamai. O le ata wele nā tatu te mawai ai. Papatisonga. E te alu i lalo le vai. O le ata o fa mamai. Mai le o langa tuai, anga i le o langa fu. Mai tangata tuai, anga i tangata fu. Praise God. Tā ua i o upo le tua. Tā ua i o awhiongpa i a le tua. Ono i o whamamawina i a whitalainga na tulei sau noa i le tua, na malele i le tua. Le whamawina e whiongpa i a le tua. A nei malilenga o lo iai le ora. Nei malilenga o lo iai le whamaina. O lo iai le marusianga. O lo iai le manuia. Praise God. Ma upu foi tu le tua upo le ora. Upo le manuia. Upo wale lumana. O upo folanga. Praise God. O sana vieleri. Tā hua i ore vai. Whamama i tātou e pei lava o le ata o le awhiongpa i a le atua. E whamama i nei tātou. E teu i tātou. E tā pena i tātou. A wāre maro o le atua. Ieleri. I le salamo se lau suiva. Olo i eipu whapea whai salamu. Io vai. Ua mausali la ua fionga i le langi e whaava. O le fionga tūtasi lea. O le fionga tūtasi lea. O le malelenga. Tupu. Malelenga o le tupu o le langi. Malelaula. O le malelenga o le o le langi. Malelaula. O le saunoanga o le na whaia le langi. Malelaula. Ima mea malawalo iai. E o te ngata soifua. O le fionga tūtasi le langi. Mei tāwita i o vai o lau fionga ua mausali lea i le langi e whaawha. E le ai se tasi e mawhai o na whaale au ngā ia ma suia a fionga le atua. Ai o le hao ngā o le a fionga le atua e muri tai ai. E ta tai ai le soifuanga tangata. E te wai le tangata. E whaamama ai tangata. A wale atua marona malu. Ia le atua. Mausali. I le langi o le whawanga. Olo i lo tato i loa i le malo se upole.
There is power in the word of God. Iai le marasi anga do pole. Ia leli. Tala ia le tamatu spesiale o tabita. Moli mawine tabita le mon. Mon yo fion pa ia le tu. Nanga promise ya Abraham. Ai o mea tabita. Moli mawine tabita fa mauni upole tu. Mausali le langi fafa. O le fion puta sere langi. A fionga o le male lenga le tupo le langi male lolo. Afa ma Yesu ina ua maleo ma Yesu, a fio ma Yesu. Ma ia savalia ia le laulangi nei e ala i le misiona alona tamaha o le malo le ola. Ma Yesu mata i o le sumafa e ma vai atu le langi ma le laulangi. A o au upu e le ma vai atu la vaia. It's a powerful statement. O se tautinonga i nā malosi. O se tautinonga e iai muli mau o le whaavai. Whaavai ina muli mau. E ala i muli mau. O mea na tutupu. O mea sa tutupu, o mea o lo tutupu. Ma mea o le a tutupu. Praise God. O sana vi ia lele. E ma vai atu le langi ma le langi. O upu. Yeah. Praise God. A o upu e le ma vai atu la vaia. No winga e le ai ma sesi a tanga e koe wha winga fo i pulea. E le ai ma sesi lava mea i le langi nei. E ma whai ona aveina i tātou i le maro langi. Le ise ta avale tangata, le ise vale le tangata, e ia iso na marusi anga pe, e ise whawawau, e aveina i tātou i le langi maro langi. Se vanga nā, a fionga pa ia le tu, upo le tua. Nanga me umala langi ni, e ma vai, o le langi, e ma vai, a upo, e le ma vai. O le tāhua lea, o le upo le tua. Tāhua lea, o le whetitoa lea o vai lea e ngā lua i lau neti. Au no le man. O a lato matawha i oi lea le. O le upo le tua. Le tāpena ina o tangata wa le tua moro na mara. E le mara si anga o le upo le tua. Praise God. Ma vai mea uma. E wa fia ngā tupulanga o ma vai atu. Ale wa o mai tātou vai taimi. O lo o iai ale upo le atua. O le upo e ave e mamori ine tātou i le malo le atua. Praise God. Ia reli. O na use me la i vai ngalo na lua. Fai tolo na lua. I le fai pai do sumarvat. Wati e au fai tau langa. Ba, tangata i re ngā lue mai i fai tole. Fai tolo o vai. Ie ngā lue mai. O na ere tau fia lata e ni me ere marmar. I aleli. Le ala e pe o i le api e re to tele rau fai ngā ruenga. Au sare vi o staula o neti. E tu lata e le nofuanga ro i le marumaro le atua. Praise the Lord. Ua ati au fai taulanga na fua mai i lunga o fai tutoa o sorfanua. Taito tasi. I lona luma fali. Le watatu o mai lisi fai tutoa lea. E ta ule fai tutoa o sorfanua. The horse gate. Fai tutoa o sorfanua. Le whau au mai le ati ale. Ale au fai ngā renga. Au fai taulanga. O le whetutoa lea,
E tau whekito o sol whanua. E le mai taimi o le tupu leo o asia, ta asaia. E te maua le lua no wha inga tupu e lua ma le lua tō. A o tūla i mai le tupu a asaia e vea ma tupu o Utah, e le malo o Utah. Ina ua maliu le tupu lea. Na se e mai lona tina le 𝚟𝚒𝚙𝚎𝚘𝚑. O le whawhine ino ia 𝚟𝚒𝚍. Ina ua maliu le tupu. O le 𝚟𝚒𝚍 le tupu. O le suli e te tau na se e le no whaari. Ai maliu atu le tupu a asaia. Tupu o saita. Ai ele mea na whai e lona tina le 𝚟𝚒𝚑𝚙 lea o 𝚟𝚒. Na ia whasiotia ma la war whanau a le tupu. Tupu a asaia. O suli ma whio i e tau le no whaari. Whasioti ma e le tina o le tupu. Ma ia a vea i loo ia. Ma whai i loo ia. Ma tupu o le malo o Utah. Ia le ri. Ai peita iane. O le mea leanga le na whai e 𝚟𝚑𝚑. Au ia tatu ia i le whaitoa le so whanua. A tau sisi tu ngana whawhingo fie o grandchildren le whingi. Ai o le nau te le whingi no whaari. Na mawhoi ona ia whasia o mawhanau tupu asaia. Whanau alantama. Sa awen tupu. Ai ele taima na sao mai ai. O tama pito i iti lava na e lona tuaf e lona anti po le tuafina tupu asaia. O tama i ngoi a yosa. Ai au i whakitoa lea. Na whapena o na whano i loa. Le ola o le 𝚟𝚒𝚙𝚎𝚘 lea po tupu lea o 𝚟𝚒𝚍. Nina ua li liu mai saita. Ma pena o na au isi atu o ia. Ave o i la talata ane whakitoa lea o sorwhanua. Ma la tau whasiote i loa le whine o 𝚟𝚑𝚑. I kou al whakitoa lea. Le whine na ia whaia le leanga i tutono lona ai. Ai lilo i ona manatu. O lo ia i le tamanatia. O le suli e taunu. O le suli e taunu na whaari. Tamo i wasa. I oena se e mai la atalia i na whaari. Ai le umi. E le lei ar konfiki ai le umi. O le konfiki e lo se mea umi. Lilo i manatu le whine. O lo ia i le tamanati o le sulimoni la vore. O na whaari tamo i wasa. Le ale ungana o i atalia. Na whasiotia o ia i whafon mele i whakitoa lea. Whakitoa o sorwhanua. A tala noi sorwhanua. E whaino whapea. E tala noi taua. E tala noi ise inga. E tala noi i misa. Pe a tala noi sorwhanua. O le atana le i le whakitoa lea. Taua ma whaisise. Awane ngalo i ati tato. O le olanga whakerisiano. E le fifi le mua i pea. E te misoronga le e te ia ua iai whawhitauti. O le whi au nā le amai i le whitoana na rua lea whaso. Whaitoa o sorwhanua. Tala noi taua. I misa whaisese. A le na wa ai le ata le na tupu tonu o saita e a le whawhine. I tu tonu la volo na ai. O te mine. Pitau wai malo. O lo tatu mon mawina. Amerika ma.
Israelu ma kasa le foto amba le malienga. Tarsia ai le malienga ro file. O lo tatu mo mawina jimni malo fainga malo tonu aina. O lo ia ino mele taua ma fi ese inga. Tato te uhi bene. Ele solonga le pe fifi le bu le savalinga re olanga nei. Kersiano e iai taimi tato te uhi ai I whawhitau. Fi ese inga mataua. Ese o manatu. Ese o taufi. Ese o maua takata. Ia reli. Ai whamaipo. O tatou taua. E le wharetino. E wharenganga. Whai pulu al vani mo. O le ara le atane o mai. Tau le tu wharenganga. O ato o mawhis ese inga mai ile tino. Tatu ti tau le tatu taua. Wharenganga. E ala I turi vai. E ala I tau sanga. E ala I anpong. E ala I upole atua me le peru ale. Ora penga le ala ke usiano I taua. Ma fisi ese inga. Ora peru. Upole atua. Peru e maai umai tu e hua. I ale li. Tano ala fitu o sora whanua I tano ai mene. Whawhitau ongi. Tano ai taua. Leo lo tatu mo mawina me timini. Pese I wa avea me se ma mea sao. Ai wa avea me mea sao ma mea reanga. Praise God. I aleri. Whaitolo na rua la fe au lele ama I whaitolo na rua le ngā rua e la whaitau. E iai whawhitau I le ala. Iai whawhitau I le ala. E le soronga lepe. Ai pe ona sosoani ia paulo re ka le su Efesu. Tau I la le nganga. Fight our battle in spirit. Let God fight our battle. Let God go first. Patanga le tu tau ina o tatu tau. Pawhena tatu whatanga ina. E ale o tatu turi vai. Ale le lupo le tua. Maila I Yesu ena so. Tō to loto. E ui whawhitau ini. Ai woman malo ai. A whaapera o tangata le ona upu ia le tatu tū buta iei na ia manu malo ina mai nei mea. O le tala fia foi le nā mo tatu uma ke usia. Tatu si manu malo ina foi le. Fai to o sor fanua. Fai toria. Ai le foi tatu aloi. E au tatu uia. Praise God. Man malo ia Yesu la la. Au la to foi la e mulmuli le I le ona lupu. O le a le vevela mai futo o sorfa nuolo tatu. Mama ayo le ala. O ma ara wala. Nga wa ya wala. E ui tu e futo. Tatu te man malo. Pe ona man malo o Yesu Kristo. Ia reli. Fai toala sorfa nua tana noa I taua. Fai se inga. Fai ngata. Pua ngā e ui ki usia. E wha mai pau. Tau le tu whale nganga. Elevate yourself. Fight in spirit. May Yesu, I've been there. I've done that. I've won it. Manu malola ya Yesu. Ina wa. Tatu tau faa leanga. Ia leli.
Praise God. Whaitoa o se whanua, e leo se whaitoa whaingofi. E leo se whaitoa e longo maali. Ai o whaitoa e tauna ui al keusian. Ui ai la i le tauna whaalenga. Mal mauti noa mal tato. Tātou te man malo mai peona man malo i keusi. Peona whamalo si keusi o lana uso. O tangata muli muli e Yesu. Tātou. We are followers of Christ. We place and put our faith in Christ. So if Christ have won the victory, we also will win the victory because of Christ. I ereli, whaitoa ana, whaitoa o sofanua. Tau i le tu wharenga. Tau i o tu le whai, tau i loi mata. Tau i talo, tau i anapu. Hamai Paulo, tangora i le pelo lenga. Ngare e whesu ngai koutu mai e Paulo. O mea mai ana koutu mai e Paulo. E tala noa le defense. E pui ai tangata. Pulo tau o le tanga. O le whatwhata. Sungati tia whamau. Whata lai mutu. O mea e tala noa e pui ai oe. Ar vaenga ke striking ai le fi. E tau wele tau. O le pelo. Tangora i le pelo lenga. I te wha umati ai me tina i arfi. Lea. Whaituto ala oi o sofanua. Tātou te hua i me kamaria. Upua le tō. Langa i rosi whaituto a whaingofi. Langa i lele leiri mele nga whai e atalia i kongoronga ai. O taua o mea whapingi fisisi ai ai. Ai manu malora ina utatu o ila lenga. Tau upua le tō. O tatu, a whapena manu malo ma isu whito o peni. E manu malo ina fui tatu. Praise God. I alele. Ia bale vaega buriburi. I le fui upule lusu mariva. O le vaega mumuru fui lo tatu wha malosi. Mo tatu. O le whaitutoa i sasai, po le whaitutoa i ngangae. The East Gate i le whaiupui smariwa. E a pitoni ati latou, wa ati e sa toka, le atari i mere i lona luma fali. E a pitoni e fo i ate ia, wa ati e se maia le atari o sekania. O le leo, o le whaitutoa. I ngangae. Whaitutoa i ngangae, o whaitutoa i sae, the East Gate, or the Eastern Gate. O le whaitutoa le i. E hele tonu ngā whaitutoa lea, e leo tatala ina i Israel o whaitutoa lea. The Eastern Gate. Ma o whaitutoa fwoi lea. Na ufale atua Yesu. I lana malanga whaatupu i Jerusalema. I le toi malanga lea o Yesu te tonu Jerusalema. Maanga e loi lunga sata. Toi aso Yesu ere i oile. I le aso na whasato i nai oia. Mare e paseka. Aina malanga la Yesu te tonu o Jerusalema. Ai ui ane. I le whaitutoa lea, o le whaitutoa i nganga. Lea na ti e ato Yesu le asi. A e lafo e tangata i ale pama. A olo anga i ato Yesu le asi. Mao i ina matua i le fia ai Farisaio. Na matua i ai tu i ama lili vau i a Farisaio. Ina walatu muli mawina. O le whaprofitanga le leo whataunu ina mai Yesu. Iti e mai le asi. Ai ui mai le whaitutoa. Whaitutoa le nganga e. Lea tatu te whamana tuina ila sālau pamwa.
ai le iyo o i le weekend o le whamanatuina o le taulanga tungi o lan sa ni Yesu Kristo e reino na mali malona chechu ui atu Yesu te atu lasi whaitoare le whamei o ngā lue ia sa toka le tali i o i me au pitone ai o aki mai ia se mai ala tali o sikani pēna whai ese uma whaitotoa o au pā ese uma tangata wa tōwhia ina e ngā lue i lea vaenga ma lea vaenga rau pā lea whaitoa sa toka ia ma se mai o rātou nei o ngā lue lai i whaitoa lea whaitoa ngā ngai the East Gate lea na a whio atua Yesu tono Jerusalem o le tala no foi lai i whaitoa lea e mwhai no whape atu e tala noa i le Mesia ma Jerusalem whaitoa ngā ngai e tala noa i le Mesia ma Jerusalem e tala noa i le lumana i mea atali mea o le atutupu mea ele i tutupu lei so se te mea lam te whaanongo ina i whaitoa le ngā ngai the Eastern Gate o le mea mua o te mawha o le Mesia ma Jerusalem i lumana. The Eastern Gate always speaks about the Messiah, Jerusalem, and the future. What is to come? Hallelujah. Praise God. O le Messiah, Jerusalem, i le numana. O na e te tonunga, o le whaitoa lea a te whio maisu o i tōnua. Mara taua mun buli le tala noa i a wharinga. E le mamau man mai whaitoa. The Eastern Gate or the East Gate, whaitoa i ngana. A tatu o i le eskelu na ta upu e sfurtasi mar surulua. E iei le wharinga na i loe eskelu. Na i loe eskelu le wharinga mai o le mamalu le tua. Wa tu ua le manumalu, wa tu ua Jerusalem. The glory of God has ascended to heaven. E te lo ele mena i loa i e skiru wharinga rea i. A tare. Whitoa i ngangai. Na moli mawine i skiru le mamalu le tua wa. Wa tu ua le manumalu. Ua Jerusalem, wafio ese. Wafio la. That was the vision that this man, prophet Ezekiel, saw. Was the Spirit of God, the glory of God, has ascended from the temple, from Jerusalem, into heaven. Ai ata tu ora i le skelu nam tapu fatu. Na toi wa ai e skelu wharinga. Le mamalu leo le tua, pula leo le tua. E pei o lona a whioa e le langi. E whapena le toi a whio mai o le pula o le tua e le mamalu i Jerusalem. Na wa ai e skelu. So Ezekiel saw this vision of the glory of God ascended to heaven from the temple. The same way that he saw the Spirit of God ascended to heaven. And in chapter 43, he saw the same way the Spirit of God came back. Te wa aia e eske, me pula le Jehova. Te whio mai, pei ona a whio ai. E a tala lea. E tala noi le a whio mai o Yesu. Le Mesia lea e pisa i a Israel. O le Mesia mato. E whaai mata e whio mai. Mesia Jerusalema rumanai. E a tala lea.
Rea tere o lo wha manatu mai e te tātou ke wisiano, tangata pa ia le au uso, le tino ke wisu, le au whatutua. Tangata o rua la tutu, la tu whatutua ngai muri ta Yesu. Natu mai ia te tātou, I yoe e toia fio mai o tātou masia. E toia fio mai le tangata o lo tupu iai le tātou whatutuanga o Yesu ke wiso lea. O le tala fia lea. O se tala fia lea mo ke wisiano. E iei le wha moe moe ke wisiano o lo tuuru na whatutuanga Yesu. O nei toia fio mai le masia lea. E toia fio mai o ia. Fia la ia mo ori ori. Ona o leo lo tupu iai le tātou whatutuanga. E toia fio mai. Ono winga e iai le lumana I le kewisiano. I le masia lea. So there is a future for us. There is hope for us. Ala lea. O le ato ala Isu e toia fio mai. O wha maro sila le mo tātou kewisiano. Te fia mai ai le apopo I ngā le apostolo Ioane, so lo fulia lea. E le mumu Ioane no tapu rua. Ai se whawhiti I le alo, e leo ia te ia tama. A o lena te talia le alo, e ia te ia fo I tama. Tatu wola ia marafia. Matatu talia le alo lea. Proclaim the Son of God. Proclaim this Messiah. Ia lele. O wala tatu te whawai pe tatu te whawhiti Mesia lea. Ai tatu talia le alo lea, o Mesia lea. O ia o tatu wala I le taba. Ma o leo tatu ilo hui e te fio mai le alo lea, le Mesia lea. Ia le tua. Au kewisiano. E iai lo tātou wha moe moe. O le tala fia le mo tātou, ma le wha manatu le mo tātou. E iai le wha moe moe o le lumana I ake utu Isu. Ma fuisia e toe fio mai o ia. E toe a fio mai o ia. You will come back. Fito alale. Olo fata tali marunsa. Fito to inganga e. Au ale aso lea. Ole aso fia mo Christian. It is going to be a great day. A glorious day. A joyful day. For Christians. For us Christians. Believers of Jesus Christ. Followers of Christ, the Messiah. Ata tu whawhiti la tama lea. E leo ia ti tātou la tama. Ai ata tu talia o ia wai ti tātou la tama. Talia o ia wai te whio mai o ia. Talia o ia wa o le teimi tātou talia o ia o ia ti tātou tama. Talia o ia a wa wana o ia le ala I tama. Ia tātou whamalo sina ke usiano, tino ke wiso. Woma mai ma paanga. O se le sona tau whuna tatu mō mai I le tau pule tolu. Ngā ruenga leo lo whi e mia. E mana o mia ni toa e ngā ruenga leo tua. E le fiso pua I whaiwa. Ai ngā rue whatasi. Mo le aunga tasi, ma le wha moe moe tasi. Wha mali ino le whina ngalo le tua. Atu mai la si whangani. O le ale wha mali ino le whina ngalo le tua. O le au mai o te ngata I lona malo. O le manu malo ino o te ngata I lona malo. Tatu ngalo e fia le mauri ori. Waru tatu I loa. E toa fio mai Yesu Kristo. Leo tatu I loa. E ui na tatu ui whaitutoa. Whaitutoa o
so whanua pupuanga. Tātou iloa. Wana o le ngā o Jesu ke wiso lawa. Tātou te manu ngā loa. Ina wa tātou taule tau whalenga. Tātou ngā lue fia lea o sana maleluia. Walu tātou iloa. Ori ati tātou. Lea o penga. E tāpina ina i tātou. Mori mālo le. Ori upu lea tua. Peo te tala noa e whitu to ai vai. Ori upu e whamai Tātou te whamai. Mana o mia tangata le whamai ni aso umore o langa. E arai le vai. E mana o mia fo i tātou le whamai na. Mara tau ina. Mara tāpina ina o tātou nganga. E upu lea tua. Whamanuia lea tua e lo whina ngalo sa moa. Lea tunu pile. Ia fo ilia le file mua lea tua iso tātou atunu. Ia tangata anu o lo tātou o tātou malo sa moa. Ia le ngatu wailea ia so se atunu o lo penao na o pia iai ma ngā lue ai. Ia le file mua lea tua. Tātou mon mawina lava ne teimu wale iswinga o fie. Wa te e tangata i le file mu. Ai piwa apo tangata le vevesi ma le vevesi o vaenga o mea moni o avea ma mea leanga. O mea se ma ne tarwhinga i o avea ma mea moni ma mea malosi. Ai e utatu harongo foi le pole tua ne yeso. Ia. Aware upe whamai ne utatu tangata. Le vai lea. E o foi la pole ala vore whetu to oso whanua tātou iai whawhitauri. Fese se inga o vesi mtau. Tātou te tau le tau whale anganga e le peru o le anganga. Ma tātou tātou na manu malo ina Yesu Kristo. Tātou te manu malo. Vaenga munguti. E elu tātou wha moe moe. E tau e whio mai Yesu. Ai au na tātou talia le tamarea. Talia le alu. Tātou. E fia mo oli mo sana. Olo ia ile lu mana i marfa mai mo o le al tamalea. Ma olo fatali fo palea, pitolea, nga mo le asole. Olo aso fia, olo aso li oli. Mo tatu Christian. Fa man le tu elo fina ngalo sambo. Anga le tu elo fa ngalo to fele tu, to fi mo tiu ti faiva. Ia iru se soani anga pa ia ili ngatu ileo ta mam tu a ta mam tina tu a la wasin sina se tatu atunu ko fai fai mo tapuai ia ile pa malolo ngale tua a fulo ina fo sifua ia mesele malo se tino ile ngatu ileo so se sambo alava so ske usiano la volo pinao na anga ia tu ira tu fai mo tiuche ta malona ia tiuche fai le asunes. Ia ile lo fatu no le tu e tamu no lia ti tatu. Manuia I fai va tatu te faia. Ia. Ai fa maru sile ma le soani lia. Ia pe ona ile upo le tu ma po kalame Laoai O Le Tupu anga le le tu ila na ona. Sunga fa tonu fo ia repreta ia ma fatua. Nga tele ia ona mo o pe na ona la mo lo sua ia fa pe na ona tau longo ile upole tua tau longo mare odi mare fia mare osan ile upole tua e utatu arunga se talia le alu ia te ia le tu kama ni te le tu no fina ngaru sambo ia mo fo no malosi ia wa fo ia o nanga mtiti mfaiva ia e pena ona tu mau pe le tu no vi inga ia o fa va ia la fa wina tatu talo fa taita ma Jesu Kristo vi ia nga pa ia wai fo po kalame Laoai O Le Tupu fa tai lo so soani mai ale lo upu wa e fa manatu ma fai loa mato mo ma wina ai mare oli mare fi tele o e la vole tua mato te manuia mato saloto mato te mawai le ola e fa alo famia e tamaya lo tu no sambo se matu ko sambo no tata e ai o famia nga tama tanga tanu au fa inga lo to fele tu ai so se vai o yo lo nga lu e pe tala ino lo file nga lo lu pe na fai la
Iai ta malu whaamianga, iai lunga pa i efsosoan. Manuia foi ta mai ni o nanga ko bukinde mla ona, ia matu moro ngalue ta ma, sosoan i mai lo matu mai fai. Ta mai o mai ale ngalue ngalu ona, ia was time of year ta ma, wha ngalo ta ma o matu semo matu whare to. Tu foi o ruma ta mai, matu tu atu, so sesila wolo iai ma i tino. Ile ni aso, lo langona mai le ni talo malina leo, a patu lo a wha malo lo pai atu. Iai lo wha malo lo. Wha fuisia le malosi. Ia pe naona wha malosi so se vaenga la tino lo. Wha manuia mai ati matu te ma. Tu mai atu elevi ingal wha manua wha ni tanga. Tu mau wha mnianga malolo tu no ta munbuli nui ati matu oni mawai. Ia e ta mai wha vau. Wha vau lawa. Amen. Ja, se foi hjemme i min virksomhed. God bless. God tak. Malo ole masui sui le 𝚜𝚜𝚙𝚎𝚘𝚡 ole a ua soe nei useanga zau nu uzamo omoonga ile 𝚜𝚜𝚙𝚢𝚪 o le luafe tau sama o le alofa Samoa se isisia ia le fu'a o le 𝚘𝚐𝚢𝚡𝚗 Malo o le masuisui le 𝚜𝚜𝚙𝚎𝚡 o le a ua soe nei useanga Zau nu'u tamo o mo'onga I le 𝚜𝚙𝚢𝚪 o le luafe tau sanga o le alofa Samoa se isisia ia le fu'a o le 𝚘𝚐𝚡𝚗 Aia tui natsuya o ele viinga Male mamalu Awa o oe o le tupu o tupu Le matai sau oe o mea uma Wapapa tiso ai le meto tisi I whaamanuianga